Сайн байна. Энэ зураг тархи соогоо үни хадагалаад ябаа юм би. Һэеы гэр гээшэ буряад арадай соёлой түб болоно гэжэ би һанагшаб. Иимэ гэр зүгөөр ганса байра бэшэ юм. Нүүдэлшэдэй сэсэн бодолой, байгаалитайгаа нэгэдэлэй, арад зоной эб нэгэдэлэй бэелүүл гэжэ би һанагшаб. Анхан сагһаа нааша һэеы гэр манай үбгэ эсэгэнэрые хүйтэн жуурган һалхинһаа, халуун наранһаа хаагаа. Нүүдэл ажабайдалай эрилтэдэ тааража, түргөөр хуряагдадаг, тиигээд иишэ тиишээ зөөгдэдэг гэр болоно. Гэрэй досоодохи юумэн өөрынгөө удхатай. Тооно огторгойтой холбоо, хоймор бурханай гү, али хүндэтэ зоной байра, гал гуламта гол газар болоно. Тиигээд баруун зүг эрэ хүнэй, зүүн зүг эхэнэр хүнэй гэжэ хубаагдаха заншалтай. Тиихэдээ энэ зураг зурахадаа зүгөөр лэ гэр бэшэ, харин манай арадай үеһөө үедэ дамжуулагдажа ерэһэн түүхэ харуулха гэжэ оролдоо һэм. Та юун гэжэ бодонот?